Зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕут нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфир информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Райдиан уал цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Мӕскуымӕ кусӕгон балцы хатдзӕгтӕ президент пресс-конференцийы рӕстӕджы дзуаппытӕ радта журналисты фарстытӕн. Ӕмбӕстӕгты пенсийӕ сифтонг кӕныны фарстытӕ ацы фӕдыздӕхӕны ӕвӕрццаг ивындзинӕдтӕ. Хъӕууон хӕдзарадон куыстытӕ сты сӕ тӕмӕны, районтӕ ӕрывнӕлдтой быдыртӕ хуым кӕнынмӕ. Дыууӕ бӕстӕты дарддӕры ахастытӕ нӕ бӕстӕйы размӕцыд ӕмӕ иумиагӕй уавӕр, стӕй республикӕйы ӕрдзон газӕй сифтонг кӕнын ӕмӕ ӕндӕр актуалон фарстыты фӕдыл президент Тыбылты Леонид лӕмбынӕг дзуаппытӕ радта журналистты фарстытӕн. Бӕстӕйы сӕргълӕууӕгмӕ цымыдисгӕнӕг фарст радта нӕ уацхӕссӕг Чертхъоты Регинӕ дӕр. Паддзахады сӕргълӕууӕджы ныхӕстӕм гӕсгӕ, Уӕрӕсейы Федерацийы президент Владимир Путинимӕ йӕ фембӕлды рӕстӕджы дзырд цыд дыууӕварсон ахастыты перспективӕты ӕмӕ Хуссар Ирыстоны уавӕры фӕдыл. Уыдон нымӕцы президентон ӕвзӕрстытыл дӕр. Хицӕнӕй куы бадтыстӕм, куы ныхас кодтам Хуссар Ирыстоны фарстытыл, нӕ адӕмы проблемӕтыл, уӕд ноджыдӕр кӕй сфӕлхат кодта хӕусы хъуыды, зӕгъгӕ, фӕстаг азтӕм цы информаци ссыдис, уый йе ӕхсызгон у, Хуссар Ирыстоны кӕй уыдис алыхатт дӕр сабырдзинад ӕмӕ стабилон ситуаци кӕй уыдис нӕ республикӕйы ӕви. Ӕмӕ ноджыдӕр загъта, зӕгъгӕ, фӕндджын ис, цӕмӕй Хуссар Ирыстоны уа стабилондзинад, цӕмӕй Хуссары Сӕрӕг адӕм ацы ӕвзӕрстытӕм бацӕуой сабыр уавӕрты ирон ӕгъдаумӕ гӕсгӕ ӕмӕ ноджыдӕр сфӕлхат кодта, зӕгъгӕ, цы стабилондзинад ис ӕмӕ цы сабырдзинад ис Хуссар Ирыстоны, хӕусы сабырдзинад ноджы дарддӕр хъуамӕ ӕрцӕуа. Тыбылты Леонид ма журналисттӕ фехъусын кодта, республикӕ ӕрдзон газӕй сифтонг кӕныны фӕдыл цы куыст цӕуы, уый тыххӕй дӕр. Ивгъуыд аз Мӕскуымӕ йӕ балцы рӕстӕджы уымӕн бантыст Газпромы правленийы сӕрдар Алексей Миллеримӕ бадзырд бафыссын республикӕйы районты ӕрдзон газӕй сифтонг кӕныны фӕдыл. Ацы фарсты фӕдыл консультацитӕ дарддӕргонд ӕрцыдысты. Нывӕзтмӕ хаст ӕрцыдысты 200 цӕрӕн пункты, кӕцытӕ ифтонггонд ӕрцӕудзысты ӕрдзон газӕй. Уӕрӕсейы президентимӕ йӕ фембӕлды рӕстӕджы дзырд цыд нӕ республикӕйӕн йӕ историон ном Алани раздахыны фӕдыл дӕр референдум ауадзын растыл банымадта Владимир Путин дӕр. Дзырд ма цыд экономикӕйы реалон секторы райрӕзтыл дӕр. Дыууӕ бӕстӕты президенты фембӕлд ахаста 40 минуты бӕрц ӕмӕ йын уыд хорз фӕстиуджытӕ. Ӕнӕхъусдардӕй нӕ баззад Хуссар Ирыстоны ӕвзӕрстыты агъоммӕ уавӕр дӕр. Дыууӕ бӕстӕты лидертӕ загътой сӕ хъуыды, зӕгъгӕ, ӕвзӕрстытӕ хъуамӕ уагъд ӕрцӕуой сабыр, стабилон уавӕры, республикӕйы ӕппӕт цӕрджытӕм та хъуамӕ ӕххӕст кӕной закъон. Ацы проблемӕйы фӕдыл Тыбылты Леонид цы хъуыды кӕны, уымӕ тынгдӕр цымыдис кодтой журналисттӕ. Осуждаю незаконные действия, с чьей бы стороны они не были. Незаконные действия – это первое. Потом действия, они, которые несовместимы с, ну, с принципами жизни в нашем сообществе. И, конечно же, вы в курсе того, что в самом начале предвыборной кампании я сделал обращение к нашему народу и к тем, которые будут принимать участие в политической вот этой акции, в политических мероприятиях по выборам, призвал к тому, чтобы мы к выборам подошли в спокойной обстановке и чтобы народ наконец-то увидел наш, что вот те, которые выходят на выборы, это достойные люди, и чтобы из этих достойных людей они смогли выбрать наиболее достойного. И, конечно, я как президент прилагаю максимум для того, чтобы создать вот такие условия. Такие условия. И поверьте, мы будем принимать дальше и такого направления мероприятия. Поэтому мы готовы и вести переговоры. Вы знаете, что это первичное, применять политические приемы по По-мирному решать все вопросы. Политикон темӕтӕй дарддӕр дзыллон информацион фӕрӕзты минӕвӕрттӕ цымыдис кодтой нӕ республикӕйы социалон-экономикон уавӕры фарстатӕм. Уыдон нымӕцы мобилон бастдзинады ӕппынӕдзух къуыхцытӕ кӕй вӕййы, уый дӕр. Мӕ ноджыдӕр фӕлхат кӕнын, сымах бирӕ хатт райстат информаци ашы бастдзинады нын цы проблемӕтӕ ис, уыдон фӕдыл. Проблемӕтӕ фӕсте хӕвимидӕг, ӕмӕ фарст куы фӕзындис, зӕгъгӕ, ӕвшы куысты лӕппу сӕнымбӕлы хицауады раз сӕххӕст кӕна, уӕд ын разындысты хисӕптӕ йын фӕзындис, ӕмӕ уыцы хисӕптӕ фӕзындис нӕ парламенты руаджы. Ӕмӕ мах Уӕрӕсемӕ куы бахатыдыстӕм, зӕгъгӕ, Уӕрӕсе телеуынынады каналтӕ Хуссар Ирыстонмӕ цы фӕрӕзтӕ ӕрвитынц Хуссар Ирыстоны тыххӕй, уыдон куысты Валера Мамашев йӕ ООО кӕй хонынц электросвязь Мамашев, фӕлӕ сӕ уый Хуссар Ирыстонмӕ бынатмӕ ӕмӕ сӕ мӕнӕ нӕ бастдзинады хайад пайда кӕна. Пресс-конференци ахаста 2 сахаты бӕрц. Четхъоты Регина, Коцты Аида, Остъаты Зауыр, информацион рауагъд «Абон». Президентон ӕвзӕрстытӕ нӕ бӕстӕйӕн йӕ историон ном раздахын, стӕй иумиагӕй нӕ республикӕйы размӕцыдӕмӕн дӕр актуалон фарстыты фӕдыл ныхас цыд Мӕскуыйы президент Тыбылты Леонидӕн йӕ фембӕлды рӕстӕджы не мбӕстаг фӕсивӕдӕй Уӕрӕсейы Федерацийы чи ахуыр кӕны ӕмӕ ирон диаспорайы минӕвӕрттимӕ. Темӕ адарддӕр кӕндзӕнис нӕ уацхӕссӕг Тедеты Роза. Хуссар Ирыстоны президент Тыбылты Леонид Мӕскуыйы фембӕлд Уӕрӕсейы Федерацийы Федералон ӕмбырды Паддзахадон Думӕйы сӕрдары хӕдивӕг, парти «Единая Россия»-йы Генералон советы нымӕрдар Сергей Неверовимӕ. Фембӕлды рӕстӕджы Сергей Неверов банысан кодта, зӕгъгӕ, дыууӕ бӕстӕты хсӕн ахастытӕ фидардӕр кӕнын ӕмӕ сӕ райрӕзт ахсджиаг сты Уӕрӕсейы ӕддагон политикӕйы. На социальных объектах, которые сегодня в республике строятся, которые сдаются, что жизнь сегодня меняется. И, конечно, в преддверии предстоящих кампаний, конечно, нам бы хотелось, чтобы все там прошло хорошо. Парти «Единая Россия» дӕр цӕттӕ у Хуссар Ирыстоны президентон ӕвзӕрстыты ӕргомӕй ауадзыны хъуыддагӕн баххуыс кӕнынмӕ. Тыбылты Леонид бузныджы ныхӕстӕ загъта Сергей Неверовӕн ахӕм хъарм ахасты ӕмӕ нӕ фарсмӕ ӕрбалӕуды тыххӕй ӕмӕ банысан кодта, зӕгъгӕ, Уӕрӕсейы къухдариуӕгад алы хатт дӕр ис нӕ адӕмы фарсмӕ, цыфӕнды ахсджиаг фарстытӕ скъуыддзаг кӕныны рӕстӕджы дӕр. Президент ма ноджыдӕр банысан кодта, зӕгъгӕ, Паддзахадон Думӕйы депутаттӕ нӕ фӕхуындмӕ гӕсгӕ алы хатт дӕр хайад райсынц нӕ республикӕйы уагъдцӕуӕг ӕвзӕрстыты. Тыбылты Леонид ма фембӕлд Уӕрӕсейы Федерацийы Коммунистон партийы Централон комитеты сӕрдар, Паддзахадон Думӕйы Компартийы фракцийы къухдариуӕггӕнӕг Геннадий Зюгановимӕ. Фембӕлды рӕстӕджы Тыбылты Леонид бузныджы ныхӕстӕ загъта уымӕн Хуссар Ирыстоны адӕммӕ йӕ хъусдарды тыххӕй. Геннадий Зюганов ӕрымысыд Уӕрӕсейы къухдариуӕгад ӕмӕ уӕрӕсейаг адӕм Хуссар Ирыстоны уӕззау уавӕры тыххӕй куыд тыхстысты, уый. Признаюсь, что вы помогли мне не попасть на Олимпиаду в Пекин. Когда ситуация осложнилась, началась трагедия. И признаюсь, разговоры с президентом, с премьером, со всеми носили очень острый характер. Но я сказал, если мы потеряем хотя бы несколько часов, и эти мерзавцы вторгнутся в Ровский тоннель, потом ситуация будет трагической. Поэтому проявлять надо волю и характер и не тянуть ни одного мгновения. В принципе, считаю, что очень правильно. Но я не думал, что эта свора под руководством американских генералов начнет расстреливать всех подряд. От наших миротворцев почти все школы ранили, сколько семей пострадало. Поэтому мы всегда помогали, всегда были друзьями. И я считаю, что без России никогда не будет ни мира, ни покоя ни на Кавказе, ни в Средней Азии, ни на Ближнем Востоке. Нӕ республикӕ цадӕггай гас кӕны йӕ цӕфтӕ. Ралӕууыдыстӕм нӕ къахыл, ӕмӕ нӕ адӕм архайынц сӕ рӕсугъд сомбон саразыныл, цӕмӕй нӕ фидӕны фӕлтӕртӕ цӕрой сабыр арвы бын амондджынӕй, банысан кодта йӕ раныхасы Тыбылты Леонид. Геннадий Зюганов дӕр банысан кодта, зӕгъгӕ, Хуссар Ирыстоны адӕм бирӕ рӕстӕджы ӕвзӕрстой зындзинӕдтӕ, фӕлӕ ныр ӕрлӕууыдысты сӕ рӕсугъд ӕмӕ амондджын сомбоны арӕзтадыл. И нам очень хотелось, чтобы вы уверенно проводили ту линию, которая укрепляет связи с Россией. Для меня главная партия всегда была Россия. Я не лукавлю. Но она не может жить без сильной вертикальной власти, без справедливости, без чувства коллективизма и без высокой духовности. Как только любую из этих опор начинают подтачивать, так здание трещит. Вам будем максимально помогать, мы в этом все заинтересованы. Тедеты Роза, Кусраты Тамерлан, информацион рауагъд Абон. Культурӕйы райрӕзтмӕ егъау хайбавӕрды тыххӕй ацы къабазы хицӕн фӕдыздӕхӕнты кусджытӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты паддзахадон хорзӕхтӕй. Уыдонӕн абон раарфӕ кодта президент Тыбылты Леонид ӕмӕ банысан кодта, республикӕйы къухдариуӕгады ӕрдыгӕй ӕппӕт дӕр арӕзт кӕй цӕудзӕнис ацы сферӕйы куыст фӕхуыздӕр кӕныны хъуыддаджы. Хорзӕхтӕ раттыны церемонийы уыд нӕ уацхӕссӕг Коцты Зӕринӕ дӕр. Паддзахадон хорзӕхтӕ райстой ахӕм адӕймӕгтӕ, кӕцыты архайд баст у нӕ культурӕйы райрӕзтимӕ. Кӕстӕр фӕлтӕртӕм нацийы хъӕздыгдзинӕдтӕ дарддӕр чи дӕтты, ахӕм адӕймӕгтӕ. Зӕрдӕбынӕй арфӕ кӕнын сымахӕй алкӕмӕн дӕр. Мӕ зӕрдӕ уын зӕгъы ӕнӕниздзинад ӕмӕ царды хӕрзиуджытӕ, банысан кодта президент уыдонӕн хорзӕхтӕ дӕттыны церемонийы рӕстӕджы. Абон сымах ӕрӕмбырд таусӕ лӕппутӕ ӕмӕ чызджытӕ, кӕцытӕ Ирыстонӕн кад кӕнут, Ирыстоны традицитӕ, Ирыстоны культурӕйыл бӕрзонд хӕссут. Стыр бузныг кӕй стут, уый тыххӕй, стыр бузныг уӕ куысты тыххӕй. Ирыстоны чи фӕсивӕдыл кусы, чи ноджыдӕрӕй фӕлхатт кӕны нӕ культурӕ нын бӕрзонддӕр кӕны, чи нӕ культурӕйы кусджыты къух рӕуӕгдӕр кӕны. Вот мӕнӕ мӕ цуры бадынц. Хуссар Ирыстоны къухдариуӕгад бирӕ аразы республикӕйы аивад ӕмӕ культурӕ популярондӕр кӕнынӕн ӕмӕ йӕ райрӕзтӕн, ӕмӕ ацы фӕдыздӕхӕны паддзахады сӕргълӕууӕг куыд банысан кодта, афтӕмӕй куыст дарддӕр дӕр цӕудзӕн. Паддзахадон хорзӕхтӕ абон культурӕйы къабазы хицӕн фӕдыздӕхӕнты цы кусджытӕ хорзӕхджын ӕрцыдис, уыдонимӕ цӕудысты ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ паддзахадон ансамбль Симды кафджытӕ дӕр. Коцты Зӕринӕ, Кокойты Александр, информацион рауагъд Абон. Нӕ республикӕйы ӕмбӕстӕгты пенсийӕ сифтонг кӕныны фарстытӕ размӕгонд ӕрцыдысты ӕмӕ ӕппӕт дӕр арӕзт цӕуы ацы системӕйы куыст фӕхуыздӕр кӕныныл, банысан кодта хицауады сӕрдар Хъуылымбегты Доменти хицауады радон рабадты. Уым ма цы фарстытыл уынаффӕ цыд, уыдонӕн сӕ сӕйрагдӕрты тыххӕй у нӕ уацхӕссӕг Козаты Дзерассӕ ӕрмӕг. Ныртӕккӕ нӕ республикӕйы пенсиисджыты нымӕц у 4000-ӕй фылдӕр ӕмӕ ӕрвылаз сӕ нымӕц фылдӕр кӕны. Хицауады сӕрдар Хъуылымбегты Доменти куыд банысан кодта, афтӕмӕй пенсион ифтонгады фарстытӕ домынц ӕппынӕдзух хъусдард ӕмӕ ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у ацы системӕйы куыст фӕхуыздӕр кӕнын. За последние годы мы с вами являемся свидетелями того, что много вопросов здесь решено, налаживается и система самопенсионного обеспечения. Если говорить в цифрах, то размеры пенсии у нас практически удвоились, то есть есть стопроцентный рост уровня пенсии. Пенсион фонды бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ пенситы бӕрц ӕппынӕдзухӕй фылдӕр кӕны. Раздӕр иууыл къаддӕр нымӕц уыд 1660 сомы, уӕд ныр та фӕфылдӕр 3360 сомы онг. Куысты пенси та 2900 сомӕй схызт 6700 сомы онг. Ис ма ӕмбӕстӕгты иу категори, кӕцытӕ ифтонг цӕуынц пенсийӕ. Уыдон та сты сахъат адӕймӕгтӕ, кӕцытӕ фӕцӕф сты хӕсты рӕстӕджы. Фыццаг къорды адӕм исынц 11 620 сомы ӕмӕ дыккаг къорд та фӕйнӕ 8140 сомы бӕрц. Если брать вот эти цифры с точки зрения необходимости и удовлетворения всех потребностей пенсионеров в жизни, повседневной жизни, конечно, эти цифры не очень высокие. Но если говорить о тенденции роста пенсии у нас в республике, тогда это хорошие темпы. И мы должны дальше тоже принимать меры по совершенствованию деятельности в этой сфере для того, чтобы наши пенсионеры чувствовали себя в максимальной степени защищенности. Ӕмцӕдис ӕмӕ интеграцийы фӕдыл бадзырдты фӕлгӕтты цӕттӕ у уӕлӕмхас бадзырдты проект ӕмӕ ныридӕгӕн ӕрвыст ӕрцыд Уӕрӕсейы Федерацимӕ сратификаци кӕныны тыххӕй. Ацы бадзырды фӕстиуӕгӕн скъуыддзаг ӕрцӕудзысты пенсион ифтонгады бирӕ фарстытӕ, уӕлдайдӕр та Уӕрӕсейы Федерацийы пенси чи исы, уыцы категорийы ӕмбӕстӕгты фарст. Мы должны поработать и принять решение, чтобы эти граждане имели возможность сохранить этот трудовой стаж и, соответственно, получить ту пенсию, которая им должна быть начислена с учетом данного стажа. Для людей это очень существенно, поэтому мы данный вопрос тоже проработали с нашими российскими коллегами и достигнута договоренность, что мы должны с Российской Федерацией заключить межправительственное соглашение, касающееся как раз вот этих вопросов, чтобы на основании вот этого соглашения наши граждане, выходящие на пенсию, имели возможность при оформлении пенсии учитывать и трудовой стаж вот этот 10-летний. Кӕд нӕ республикӕйы пенситӕ фӕфылдӕр сты, уӕддӕр Алагиры районы пенси чи исы, уыдонӕн та сты фылдӕр, кӕд сӕ куысты стаж ӕмхуызон у, уӕддӕр. Ӕмӕ ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у ӕппӕт фарстыты фӕдыл дӕр бакусын, цӕмӕй сӕ бӕрц уа ӕмхуызон, банысан кодта социалон фарстыты фӕдыл президенты паддзахадон уынаффӕгӕнӕг Сиукъаты Родион. Российская сторона однозначно сказала, что если вы подготовите нормативно-правовую базу, то мы вам поможем выступить с соответствующим предложением Минфина Российской Федерации, чтобы увеличить, чтобы бюджет Республики Южная Осетия, правительство получило дополнительное финансирование на выплату социальных пенсий. Хицауады сӕрдар Хъуылымбегты Доменти куыд банысан кодта, афтӕмӕй республикӕйы ӕмбӕстӕгты пенсийӕ сифтонг кӕныны фарстытӕ размӕ ӕрцыдысты ӕмӕ бӕрӕг у, куыд скъуыддзаг цӕудзысты, уый дӕр. Козаты Дзерассӕ, Медойты Ринат, информацион рауагъд Абон. Фермерты архайды руаджы не мбӕстӕгтӕ ифтонг цӕуынц бынӕттон хӕрзгъӕд продукцийӕ. Уыдонӕн сӕ фылдӕр кӕны зӕххы ӕмӕ фосдарды куыст. Уалдзӕджы ӕрбалӕудимӕ ныртӕккӕ хъӕууон хӕдзарады куыстытӕ сты сӕ тӕмӕны, ӕмӕ сын ныронг саразын цы бантыст, уый бынаты федта нӕ уацхӕссӕг Уыдтаты Алюна. Фермертӕ ӕмӕ зӕххы фадгуытӕ кӕмӕн ис, уыцы адӕм цадӕггай рывнӕлдтой хъӕууон хӕдзарады куыстытӕм. Знауыры районы хъӕууон хӕдзарады хайады сӕргълӕууӕг Дзанайты Гиви нын куыд загъта, афтӕмӕй ӕххӕст гуырахстӕй нӕма рывнӕлдтой хуымгӕнӕн тауыны куыстытӕм. Ацы аз бирӕ мит кӕй ныууарыд, уый аххосагӕй. Фӕззӕджы та районы фермерон хӕдзарадтӕм бантыст 340 гектары фӕззыгон мӕнӕу байтауын. Районы ис 105 арендаторы. Уыдонӕй 17 сты ахӕмтӕ, кӕцытӕ ӕцӕгдӕр кусынц сӕ зӕххытӕ ӕмӕ архайынц фосдарды хъуыддаг райтынг кӕныныл. Уыдон иууылдӕр сты зӕхкусӕгон фермерон хӕдзарады хицӕуттӕ. Зарегистрировано у нас очень много фермеров, там около 100 с лишним, но из них действует 17 фермеров, которые обрабатывают около 2000 гектаров, чуть больше 2000 гектаров земли под пашню. Ну, остальные, они зарегистрировались в налоговой, люди как бы раньше думали, что им выделят кредитную помощь какую-то, чтобы они могли купить скот, но на что им хватило, вот, они закупили, вот, допустим, материал какой-то, ну, кто-то скот купил, кто-то пчел их занялись, ну, в основном некоторые прогорели. Кроме этого, у нас около 8,5 гектаров многолетние насаждения взяли в аренду тоже. Знауыры районы раззагондӕр фермертӕ сты Гобозты Алан ӕмӕ Мамиты Альберт. Уыдон нӕ республикӕйы цӕрджыты иу хайы ифтонг кӕнынц гъӕдджын продукцийӕ. Районы администрацийы къухдариуӕгад кӕддӕриддӕр ӕххуыс кӕны ацы къабаз райтынг кӕныныл, чи архайы, ахӕм адӕймӕгтӕн. Хъӕууон хӕдзарады фарстытыл дзургӕ Дзанайты Гиви банысан кодта, зӕгъгӕ, районы зӕххыты иу хай сты мӕнӕуон культурӕтӕн, аннӕтӕ та дыргъкуыст ӕмӕ халсаркуыстӕн, иннӕтӕ та сты холлагӕн. Фаг сӕм ис сӕрвӕттӕ дӕр. В целом надо на будущее надо сделать, провести районирование производства сельского хозяйства, потому что у нас, допустим, в Балтийском сельском, Балтийской сельской администрации, в Бекмарской сельской администрации, даже в Загинской, Теребанской. Но нету таких площадей, чтобы, допустим, обширных, чтобы там, заниматься именно производством зерна. Они больше пригожи для развития скотоводства. И надо приоритеты выставить, чтобы, допустим, в тех местах заниматься животноводством, а в других, допустим, как зиматское направление, заниматься зерноводством, потому что там и расположенность, и географическое расположение. Очень узкое направление. У нас в основном люди занимаются только вот животноводством, если есть, допустим, то крупное, допустим, крупный рогатый скот разводят, ну, разводят свиней. Ну, если у нас земли, допустим, заросли кустарниками, ну почему нельзя, допустим, в горах заниматься козеводством, овцеводством? Это узкое направление можно все-таки развить, потому что У нас никто не занимается кролиководством. Очень так-то, знаешь, перспективное занятие было бы. Потому что у нас корма, допустим, зеленые корма там, или там, сколько накосишь, столько и будет у тебя корма, потому что у нас все заросло уже травой, и как бы с пастбищем у нас проблем нету. Районы ис 11 хъӕрмуатон хӕдзарады. Ӕрвылаз дӕр сӕ сӕ хицӕуттӕ бакусынц, куыд ӕмбӕлы, афтӕ, ӕмӕ се ркӕнгӕ тыллӕг ауӕй кӕнынц не мбӕстӕгтӕн. Знауыраг зӕхкусджытӕн ацы хъӕрмуатон хӕдзарадтӕ балӕвар кодта нӕ республикӕйы къухдариуӕгад. Йӕ хӕдзарадӕй хъӕздыг тыллӕг чи райста, уыдонӕй сӕ иу у ӕвзонг фермер Къӕбулты Дмитрий. Фаронолдзӕг Къӕбулты Дмитрий ӕрӕвнӕлдта уӕрӕскъӕф ныссадзынмӕ. Уӕд ын бантыст 6000 быны ныссадзын, цадӕггай сӕ ӕскодта 10 000-ы онг. Ацы аз ын ратдзысты тыллӕг ӕмӕ сӕ среализаци кӕндзӕн нӕ республикӕйы территорийыл. Уымӕй уӕлдай ма ӕвзонг фермер архайы фосдарды хъуыддаг райтынг кӕныныл дӕр. Фӕндзай быны та ныккалдта алтъами. Дмитрий куыд зӕгъы, афтӕмӕй фӕнд кӕны йӕ ӕрыскъӕфты ноджыдӕр фӕфылдӕр кӕнын. Кӕд ӕмӕ ацы культурӕмӕ ӕнцон зилӕн нӕу, бирӕ фыдӕбоныл ис, уӕддӕр ӕвзонг лӕппу зындзинӕдтӕй нӕ тӕрсы ӕмӕ тырны размӕ. Архайы, цы снысан кодта, уыдон сыххӕст кӕнынмӕ. Ис мӕм бынтӕ. Мӕ бон у мӕджы Байдӕрджа кӕнун бынтӕй. Форун нӕма финдӕстан радтой. Ма сейчас фенӕм, ма сейчас куд уджени. Мӕнмӕ гӕсгӕ сейчас хуыздӕр. Къӕбулты Дмитрий зӕххы куыстӕй дарддӕр ма дары мыдыбындзыты чыргъӕдтӕ дӕр. Ацы куыст кодта йӕ фыдыфыд дӕр ӕмӕ йын ныр уый дарддӕр кӕны йӕ хъуыддаг. Фӕнд ма кӕны дыргъдон саразын дӕр. Атомитӕ сты сӕлдӕрхуыз сорты сты. Исчи бур атоми, фадгӕ кӕй фӕкӕнынц, ахӕм атоми, исчи урс атоми, дон фадгӕ нӕ кӕнчинӕ кӕдес. Исчи сырх атоми. Реализация фос фосы нӕхи сыхъӕуи, нӕхи мӕнӕ кӕй зӕнхъӕу, уӕлдай суи та. Фосы лафтак зӕгъӕм, фосы уи афтӕ нӕхи хӕзарды фаг. Фӕлӕ бынджытыл та мах кусӕм куыд фӕзӕгъынц зӕронд методыл в основном. Эри мӕнӕ ног методыл нӕма рацӕгъгӕ уый тыххӕй мӕ уыцы рӕстӕг мын нӕй, нӕма именно мӕнӕ бынджы хабар, адӕймаг бынджы хабӕрттӕ куы кусы нӕ, уӕд алы мелочтӕ рахуыр кӕны. Фӕлӕ эри низ бынджыты ӕмӕ дӕсдӕртӕй цымӕ лӕг нӕ успевал кӕны. Ӕз иунӕгӕй ӕгас нохӕстӕн. Бузныг мӕ фыдӕн, мӕ мадӕн. Знауыры районы хъӕууон хӕдзарады хайады сӕргълӕууӕг Дзанайты Гиви нын загъта, зӕгъгӕ нӕм ахӕм ӕвзыгъд ӕвзонг фермертӕ фылдӕр куы уаид, уӕд нӕ хъӕууон хӕдзарад рацӕуид размӕ. В этом году у него уже пойдет реализация клубники. Очень хороший молодой человек. Хотелось бы, да, чтобы вот молодые люди брали пример с таких, как Дмитрий. И на будущее у нас сельское хозяйство будет вставать потихоньку на ногу. И потребительская корзина, о которой мы часто говорим, заполняемость потребительской корзины у нас в республике будет увеличиваться, естественно, в процентах. Къӕбулты Дмитрийы ныхӕстӕм гӕсгӕ, адӕймаг царды хъуамӕ уарза фӕллой кӕнын, архайа йӕхицӕн ӕмӕ ӕхсӕнадӕн дӕр пайда ӕрхӕссынмӕ. Нӕ зоныны къухтӕм нӕ риссы. Нӕ хъӕуы тӕрсын ног хъуыддаг райдайынӕй. Тырнын хъӕуы размӕ. Ӕвзонг лӕппу уый хорз зоны, куыд бафыдӕбон кӕнай, афтӕ уыдзӕнис дӕ куысты фӕстиуӕг дӕр. Оттаты Алена, Остъаты Зауыр, информацион рауагъд абон. Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм дын фӕндзӕм марты нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ирд боныгъӕд уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 10, ӕхсӕвы 4 градусы. Ирд боныгъӕд уыдзӕнис Дзауы районы уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 15, ӕхсӕвы 11 градусы. Ирд боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 6, ӕхсӕвы та 2 градусы. Ленингоры районы дӕр ирд боныгъӕд уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 6, ӕхсӕвы 2 градусы. Ирд боныгъӕд уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр. Уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 10, ӕхсӕвы та 8 градус. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Кӕронбӕттӕнон уӕ зӕрдыл лӕууын кӕнӕм, нӕ алӕвӕрдтӕм кӕй ис бакӕсӕн сайт ГТРК Ирыл. Алы бон дӕр ын уӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл алы нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.